Radio 1, musique, info et vous sur le www.r1.mu. Aret de valiz! Ki nou le, lazistis, ki nou le? Avek tou sa ki pe deroule, gouvernman pe fer sa ki li anvi, inn ariv ler, koumadir, pou ki nou pa les zafer la deroule. Zordi nou trouv li extraordinerman inportan ki nou bizin prezan pou nou montre ki nou pa dakor ditou avek politik gouvernmantal konsernan, enn, pa zis lor zafer pri ki zot dekontrole, me ena koripsion, ena manier ki vreman zot fou pa mal ar dimoun pou fer sa ki zot anvi. E zot met enn speaker, zot fer, koumadir, li dan faver gouvernman. E odela de sa, nou pe trouve osi ki zot fer sa ki zot le lor skandal, e sa napa tous zot. Zot pran nou pou boufon. E nou dir, nou aret zwe rol boufon. Se sa nou prezans zordi ki determine. Nou pe vinn montre gouvernman ki nou pa dakor e nou pou kontre tou so bann politik dominer, koripsion ek manier ki li nek pe protez le gran kapital. Mo panse ki se devwar tou bann Morisien, san exsepsion, et la, aster la. Fode ki ena enn mas kritik dan sa konba la, pou nou kapav regagn tou nou bann drwa konstitisionel, kouma bizin. Okontrer, nou finn avanse avek Workers' Rights Act lor boukou laspe, ek la, enn sel kou nou finn rekile, ikonpri lor nou bann drwa konstitisionel, se enn zafer extreman grav, e fode pa ki lepep morisien pran sa an badinaz dan okenn fason. Donk, pe fer enn lapel, ki tou bann dimoun, kan pou ena bann prosin manifestasion, bann prosin regroupman relie avek Covid Act, tou dimoun bizin desann. Se enn mwayin zordi pou ki tou dimoun reini ansam pou dir non a linzistis e ki nou pa enn lepep kouyon, aret pran nou pou kouyon. Nou trouv bien seki zot inn fer, nou trouv bien seki zot pe fer, e nou dir ase avek tou sa bann dominer la, ase avek represion. Parski pa krwar ki, koumadir, kan pou met bann lalwa represif lor nou, ki nou lepep nou pou res trankil, nou pou kontign res trankil. Donk zordi sa lamars la, li montre ki lepep pa pou res trankil e li pa enn premie lamars, li pa enn dernie lamars osi. Ki nou le, respe, ki nou le, ki nou le, ki nou le. Radio 1 sur le www.r1.mu.